Shalom, oras ma di kita salukut na di ruas dokot paralado HKBP Ristos Sopurung. Tapos kama ibadah sa teduh di manokot nyarion. Mari kita namarede sian buku de nomor 815 ayat sada dokot ayat 2. Atane di bata di kita disadarion iman atar surat sian poda 15 ayat 2b songonon madidok. Alai anggotang yang nihalak partigor lomo nirohanadui. Ido yang ko sahatna. Tang yang nihalak partigor. Adong ma disadatiki barita taringot tu sadadak danak nama rumur 3 tahun. Sedejar bapak nado ibana martangiang dinalako mamuka ulonna. Nang dinalako marsi panganon. Jepek do tangiang na diajarhon bapak non tu danakon. Tarsong non mahira-hira tangiang na. Ale Tuhan pasu-pasu ma si panganon namion. Amin. Disadatiki tongom ma marmiami danaki dohot dongan na dihutai. Topu ma marlujong yang kajol ma hukut say marsuraki alani biar ni rohana. Hape nadong do babiat naro siang tobak mandapoton utai. Hira sude pangisin utai marmasukan tujabuna. Dihisube ma pit tujabuna be ale hukut manatap-natap sian jadela ahama nanaing namasa. Ale yang kuda danaki dang dia tu sidope ahana masa. Longang do ibana marida akka jolma na marlojungi. Nunga jonok be babiat tudak danaki. Ala yang gua akan marnida nungasai marsuraki jala mengadungi. Di rohana sida mate ma danaki berduton ni babiati. Tersonggok ma danaki marnida babiat nang jonok tu ibana. Pelet ma ibana tarhudul jala say tu matangis. Alay hukut martangyang ibana didok ma ditangyangi. Tuhan pasu-pasu ma si panganonon. Amin. Tepu mamarbalik babiati, jalalaho manadikon hutai, mulak tutobak. Ra
Adong do siya kita makilala giyok ni tangiyang ni dakdanaki. Dang pas ni naruhatta. Alitabo to ma, dang ala ni gadyang ni tangiyang dohot uli ni akka tangiyang natalehon to di bata. Lobi siya ni sa sitong na iyas ni ruhatta do mangidohon to di bata di tangiyang tay ido na dipangido di bata. Purin itu kata, molo diturpukta, disadaryon, didokdo di halomohon de bata, tangiyang ni akka partigor. Marpanatap do de bata tuaka partigori. Lapatan na jonok do de bata. Diboto iba na do sa luhut akka namasa. Sehot do pangaramoto ni de bata hatu kita ganup. Ditangihon iba na do anggu-anggu ni akka partigor. Ditangihon iba na do sa luhut akka pergumulan na tangtangan na tadopi si ganupari. Jala di dok si Jacobus do, margogo si tutudo tangyang ni akka partigor mulo di haburjuhon. Alam memang donok do debata di akka na porseya. Dakya debata madaw siyan jolma. Ay nung nga takkas di pajorong debata di rina marhiti Tuhan Jesus. Ala ni rikot mahita bajono ko diri tu ibana marhiti ngulu na denggan jala natigor. Atong taingo matotong say manatap do mata ni Jacoba tu parngulot ta si ganupari. Amin. Martangyang mahita. Molati Tuhan di pasakat nasaro kanami tu po. Di saluhut pasupasum na nilihom mo tu kami umbayan boy kami tolkas sahat tu tikyo Tuhan. Itong sunguni hatam naong dibigi kami di tikyon. Na mga char ko tu kami saluhut akka pardalanan ni ngulo nami sa huro totong na mga ramoti. Jala ikumaniak kami totong Tuhan marpangal sa dia tuho. Sa luhut akaragam ni pergumulatan tangan. Silihonon nami do sa luhut na tubagasan tangan mo markite tangyang nami tuho. Atong Tuhan sa luhut tangyang do pangidon namin. Di pasat kami maholan mga sahon guar ni anak mo Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita siyan bukede nomor 427 ayat 1 dohot ayat 2. Rakma kita mangido di tangiang ali amanami. Ali amanami na di banwa gidyang. Sa pinarbadia magwarmo, sa Roma harajonmo. Sa satu malomaniroham di banua tongaon songon na di banwa gidyang. Lehon mato kami sa darion hanguluan siya pari. Sa sama dosa nami songon panisanami. Di dosa nidongan na mardosa to kami. Unang togyo kami tu pangunjunan. Palua mahamisian pangago, ay hudo na puna harajaon, doha tagugoon, Rodi hasangapon sa liling ni liling na. Amen.